raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Tere tulemast vaatama ja kuulama saadet Räägime asjast. Me räägime asjast Ring FM'is, Ruut FM'is, me räägime YouTube'is, me räägime Facebook'is, me räägime X'is. Pühapäeviti ikka kell 11 oleme eetris ja täna oleme kahekesi, Mart Helme, mina Martin Helme ja mida me teile räägime? Me räägime teile 3 teemal, need on kõik peaaegu et siseriiklikud teemad. Sel nädalal veelgi edendati Riigikogus valitsuse poolt Eesti üleujutamist immigratsiooniga ja tehti veelgi soodsamaks immigrantide Eestisse toomist ja odav tööjõud tehti veel odavamaks. Me räägime sellest, kuidas rullub lahti draama Viljandis selle üle, et ei rullu lahti homolipp lastekaitsepäeval. Ja me räägime sellest, kuidas nüüd on laiem avalikus ka saanud aru, mida me oleme juba mõnda aega juhtinud tähelepanu, et kogu meie nii-öelda riigikaitsekulu ja kaitsetööstus, on käsi käes, käib kogu aeg mingi kahtlase korruptsiooni jutuga, seda puhku siis mürsutehase näitel Kiviõlis. Aga hakkame siis otsast pihta. Migratsioonipakt. Mäletate, kui Eesti 2015, kui EKRE oli just parlamenti saanud ja Euroopas puhkes siis nii-öelda suur immigratsioonikriis ja juba too kord hakati meil rääkima mingitest ühtsest jaotamiskeemist ja sellest, kuidas kõik peavad solidaarselt võtma immigrante vastu ja EKRE ütles, meie kvoot on 0, me ei ole nõus sellega. Me ei ole nõus sellega, et Brüssel otsustab, kes tuleb, kuhu tuleb, kui palju tuleb, kaua võib jääda, mis tingimustel võib jääda. Ja alguses meile kõik ju kinnitasid, ma mäletan, kui Pevkur tol ajal oli siseminister, kinnitasid, et keegi ei hakka Eesti eest otsustama, et me korraks ainult võtame siin solidaarselt, et aidata Kreekat või Itaaliat. Aga läks natuke aega mööda ja siis hakkas juba komisjon hakkas tegema mingisugust ühtset asüülisüsteemi ja lõpuks jõuti välja migratsioonipaktini, mis siis tükk aega loksutati edasi tagasi nii ülemkogu kui Europarlamendi vahelt ja seda migratsioonipakti ju meile müüdi kui konservatiivset migratsioonipoliitikat, et Euroopa Liit on ikka otsustanud konservatiivselt, aga nüüd me hakkame migratsiooni tõrjuma. Ja nüüd on toodud selle migratsioonipakt, euroregulatsioon parlamenti ja mitte midagi konservatiivset seal ei ole, mitte mingisugust migratsiooni tõrjumist seal ei ole. See on täpselt see, mida 10 aastat tagasi meile lauale pandi, täpselt nii nagu Euroopa Liit alati teeb. Kõigepealt käiakse plaan välja ja siis hakatakse konna keetma ja neil on aega 10 aastat, kuni riigid ära keedeti. Mõned aastakesed veel enne, kui see suudetakse siis lõplikult rahvusparlamentides ka kõrist alla kõikidele suruda ja kõik need vastased tembeldada siin küll rassistideks, küll natsideks, küll ksenofoobideks, küll kodanlikeks natsionalistideks, küll... tänapäeval on kõik Kremli käsilased. Kremli käsilasteks niikuinii, eks ole, kujutad ette, Kremli käsilased ei tahagi, et Eesti üle ujutatakse inimestega Lähis-Idast ja Afrikast ja Ladina-Ameerikast ja Kaug-Idast. Bangladeshist ja Nõukogude Liidu endistest avarustest. Uskumatu, et sellised hulle inimesi veel on, kes seda ei taha. Kusjuures seal migratsioonipaktis on sees mingisuguseid klausleid, mis võimaldavad riigil öelda, et me ei taha. Näiteks, kui selles riigis on niigi palju immigrante sees, meie puhul see kindlasti vastab tõele, sest meil on palju äsja tulnud Ukrainast immigrante. Ma ei ole nii lahke, et ma neid kõiki ukrainlasteks nimetan. Kõik nad räägivad puha vene keelt, aga Eesti, Läti, Leedu, ütleme kõik need idapoolsed riigid Euroopa Liidus on üle ujutatud Ukraina passidega inimeste poolt. Me võiks rahulikult öelda, et me ei võta, aga Eesti valitsus seda ei ole öelnud. Läti valitsus ütles. Soomlased ütlesid, et nad üldse ei hakka seda menetlema. Rootslased ütlesid samamoodi, prantslased, itaallased ütlesid, meie selle paktiga me ei kavatsegi seda täitma hakata, aga meie täidame. Poolas on praegu ikkagi käivitatud võrdlemisi jõulised meetmed selleks, et neid 3-4 aastat tagasi saabunud ukrainlasi tagasi saata. Neilt võetakse ära kõik need igasugused soodustused, neilt võetakse ära toetusrahad, neil ei pikendata enam elamislubasid, ei pikendata enam seda kaitsealuses rahvusvahelise kaitsestaatust ja ühesõnaga järk-järgult ka keedetakse konna. Mitte ei tehta kõigile korraga ära, vaid keedetakse konna. Siis ei hakka muidugi ka need ukrainlased mässama korralikult kõik koos, sest ühed saavad veel jääda ja teistel pikendatakse töölubasid ja nii edasi. Et poolakad selles mõttes teevad väga kavalalt ja targalt, aga meil ei ole ju tarkust
ja meil ei ole ju mingit vähimatki riigimehelikkust. Ja kui me nüüd igal kolmapäeval infotunnis vaidleme ja väitleme Kristen Michaliga, siis ta ju jätkab selle jutu ajamist, kuidas te olete 10 aastat hirmutanud inimesi immigrantide massidega. No kus need immigrantide massid on? No mina näen neid masse. Tallinn on täis. Tallinn on täis. No, Tartu on kõigi täis. me ei näe ju tänavapildis, et nad on immigrandid. Me näeme neid, kes Mustamäe nägu teevad mustaks. Ja. Et neid me näeme, neid me tunneme ära. Tänaval kesklinnas, vanalinnas jalutades hästi palju tuleb juba vastu ka muide väga selgelt indiapäraseid selliseid tõmmusid inimesi. Ei ole üksikud. On paljud juba. Rääkimata sellest, et meid matab enda alla vene keel. Ja see tuleb meile endisest Nõukogude Liidust. Kui palju on seal 5. kolonni, kui palju on seal tõepoolest sõjapõgenikke, kui palju on seal mingisuguseid muidu seiklejaid ja õnneotsijaid. Ega me ei tea seda. Aga selge on see, Tallinn on mattunud vene keele alla. No ma ikka jätkuvalt räägin, et mitte ainult Tallinn, et terve Eesti on immigratsiooni surve all. Ja kui sa räägid nendest nii-öelda ukrainlastest, siis mis on teine seadus, mis sel nädalal toodi parlamenti? Teine seadus on siis sotsiaalmaksu muutmise seadus ja sotsiaalmaksu muutmise seaduse põhiiva on nüüd selles, et kui sa tood renditööjõu või mitte residendist töötaja kolmandast riigist, see tähendab siis mitte alalise elamisloaga inimese kolmandast riigist, siis esimesed pool aastat edaspidi tema pealt sotsiaalmaksu maksma ei pea. Esimesed pool aastat sotsiaalmaksu maksma ei pea. Kas te saate nüüd aru, mida see tegelikult tähendab? Et meil on võimalik tuua poole aasta kaupa kuskilt mujalt. Kas see on Bangladesh või see on Tadžikistan või see on Venemaa või Ukraina või on see ükskama. Need on kolmandad riigid, mitte Euroopa Liidu riigid. Pool aastat sa saad tuua ja tema palgakulu ettevõtjal on 1/3 võrra väiksem, sest tema pealt sotsmaksu maksma ei pea. Ja mida see tähendab? See tähendab ju seda, et meil muutub odav tööjõud, mida tuuakse riiki sisse, mille puhul on nagunii kõik muud nõudmised igast. Nad on esiteks, kui sa tuledki Tadžikistanist, sa oled väiksema palgaga nõus. Teiseks, töötingimused võivad kehvemad olla. Keegi ei küsi temalt mingisuguseid puhke ja tööaja ja ma ei tea, mis töötervishoiu asju, eks ole. Aga nüüd on veel võetud sealt veel ka riiklik maks välja. Selle argumendiga, et nad on diginomaadid. Debiilnomaadid on meil valitsuses. Diginomaadid tulevad meile kuskilt, ma ei tea, minu meelest sõna diginomaad üldse on halvakõlaline, sest nomaad minu meelest ei ole, mulle tulevad silme ette mongolid. Aga see millega ju nüüd meie endine rahandusminister automaksu maaletooja Mart Võrklaev seda meil puldis tutvustas, oli see, et kui saade aru, et need on ajutised töökohad Eestis, et kui mingi Hollywoodi filmistuudio tahab Eestis teha filmi, siis ta tuleb pooleks aastaks siia. Hollywoodi stuudio ei ole Eesti firma ja töötajad ei ole Eesti firmad, nad ei hakka meil haigekassat kasutama, nad ei võta meie pensionit, et mis me neilt siis sotsmaksu küsime? Nii lolli juttu saavad ajada ainult need inimesed, kellel tõepoolest on kas üks variant kahest. Kas nad ongi lollid? Või teine variant on see, et nad on absoluutselt küünikud. Kaabakad täpselt. Aga muidugi on ka kolmas variant, see on, et nad on mõlemat. Hollywoodi filmide kohta ma ütlen selle kohta niimoodi, et meil on maksuerand Hollywoodi produktsioonile, selle tegin mina omal ajal, kui ma olin rahandusminister, et kui meil tuleb tõesti siis, kui Teneti filmi Eestis tehti muide. Mitu Teneti filmi on meil veel tehtud? Täpselt, et tehti Teneti filmi ja nad said käibemaksurebati. Ja see arvutus oli selline, et kui nad pärast oma projekti on purki pannud, siis nad toovad meile kõik oma kuludokumendid, mis nad olid Eestis raha kulutanud. Selle argumendiga, et see oli nii-öelda eksport ja ekspordi pealt käibemaksu ei võeta, et nad on selle raha Eestisse jätnud ja käibemaksu nad said tagasi ja see raha, mis nad Eestisse tõid palkadega ja kulutustega, on tegelikult suurem kui see raha, mis nad riigile olid maksutulud suuremad
selle eest, et nad üldse siia tulid oma maksutagastusega, kui see, et me oma selle käibemaksu saime. Et me olime kasudega ja saime siia projekti sisse, kogu see Eesti filmitööstusmaastik sai kogemust juurde, kontakte juurde, taset juurde ja Eesti riigil olid veel plussid sees. See maksuerand on olemas juba, ärge tulge mulle rääkima, et meil on vaja maksuerandit praegu sotsiaalmaksuks selle jaoks, et meil tuleks järgmine Tenet Eestisse, see on vale. Ei no see on ikkagi tehtud nende oma rahastajate, nende oma lobistide huvides kõik ja me oleme mingis mõttes tagasi ju selles ajas, kui me olime valitsuses. Ka siis oli see sama renditööjõu teema, oli meil väga teravalt laua peal. Ja me panime ju augud kinni. Just nimelt. Ja panime augud kinni selle sama asja pärast, et nimega Mart või nimega Martin saaks Eestis tööd. Et talle antakse tööd, mitte ei antaks selle renditööjõule, kellele makstakse mustalt ja kelle pealt jäetakse maksud maksmata. See oli see kogu see võitlus tookord ja me saime juba tookord ju, oi kuidas me saime vastu päide ja jalgu. No see maasikasõda oli ju, eks ole. Jumal hoidku, kui hirmsad me olime. Maasikad mädanevad põllul. Eesti maasikas jääb turule tulemata. Jumal küll, no sellest on nüüd 6 aastat või 7 aastat möödas varsti. 6 aastat. Et Eesti maasikas ei ole jäänud põllule ja tulemata siia turule. Ainult, et vahepeal on lisandunud karjade kaupa ukrainlasi. Ma ju näen oma maa lähikonnas, seal on ka mul maasikakasvatajaid ja ma ju näen. Ja kui siis hooaeg lõpeb, siis läheb seal viimasel õhtul Pesni Pljaski lahti ja no täielik Venemaa. Ei no, mulle nagu ei mahu see lihtsalt pähe, et niikuinii eelmisel nädalal me võtsime vastu 2 migratsiooniseadust, mis lõdvendasid Eestisse immigratsiooni väga-väga järsult. Tegi Eestisse tulemise lihtsamaks, tegi Eestis olemise lihtsamaks, tegi Eestisse võõrtööjõu toomise odavamaks, lõdvendas nendele esitatavaid palga- ja sotsiaalnõudeid. Nüüd me sellel nädalal teeme siis uue seaduse, mis kaotab sisuliselt pooleks aastaks ära maksu, sotsiaalmaksu. Me kogu aeg kurdame, meil haigekassa on miinuses, me kogu aeg kurdame, kuidas pensionikassa on miinuses, me kurdame, kuidas meil inimesed ei saa arstile, sest et sabad on ja nii edasi. Ja siis me toome renditööjõudu ja ajutist võõrtööjõudu ja nende pealt maksu ei küsi. Ja siis meile räägitakse, kuidas, aga vaata, kui tubli nad tulid Eesti majandust edendama, ei tulnud. Nad tulid Eesti majandust põhja ajama, nad tulid Eesti inimeste palgataset madalamaks ajama. Ja nad tulid Eesti inimesi tööturult välja tõrjuma. Just täpselt. Ja paneme nüüd selle kõrvuti selle migratsioonipaktiga. Ühelt poolt tuuakse meile võimalikult odavalt sisse Tadžikke, Kõrgõzstane ja Bangladeshlasi ja ma ei tea keda kõik. Ja teiselt poolt Euroopa Komisjon ütleb meile, et kui ma ei tea, Kreekas tuleb üle piiri või Hispaanias või Itaalias tuleb üle piiri järgmine laevatäis mingisuguseid nii-öelda pagulasi, siis teie saate oma portsu sealt ja peate Eestis nad ära majutama, nende elu kinni maksma ja nad nii-öelda neid ära integreerima. Et meil on täna valitsus Eestis, mis igapäevaselt aktiivselt likvideerib rahvusriiki. Igapäevaselt aktiivselt. Ei no ja tõrjub eestlasi oma kodumaalt välja, sellepärast kui ikkagi me näeme ju väga selgelt seda, kuidas teatud piirkondades ongi juba selline olukord, et meil ei ole enam võimalik leida normaalset tööjõudu, sest normaalne tööjõud on läinud ära Soome, Norrasse, ma ei tea, Ameerikasse, Inglismaale, kuhu iganes. Ja järele on jäänud vanemad inimesed või asotsiaalid. Ja see on see põhjendus, millega öeldakse, et aga näe, meil ei olegi tööjõudu. Aga see, et meil ei ole oma rahvuslikku tööjõudu, on meie vale regionaalpoliitika, meie vale tööjõupoliitika ja meie vale maksupoliitika tulemus. Kõik need kombineeruvad ju omavahel. Aga mis meile jääb siis kogu selle rahva väljavahetamisega? Lõppkokkuvõttes jääb meile venekeelne Eesti ja tohutud sotsiaalsed probleemid. Ja ma olen korduvalt öelnud, et ma jälgin ikkagi seda, mis toimub Vene meedias. Vene meedias on pidevalt uudised sellest, kuidas migrandid vägistasid seda. Need migrandid on kõik uspekid, tadžikid, ma ei tea, kuskilt sealt Kaukaasiast, nii-öelda endisest Nõukogude Liidust. Nad on küll praegu formaalselt iseseisvatest riikidest, aga seal iseseisvates riikides on nii suur juurdekasv, rahvastiku juurdekasv. Keskmiselt seal kuskil ikka veel 4-5 last naise kohta, ikka seal vaikselt ka iive langeb, sündivus langeb, aga ikkagi üle ääre ajab. Neil on vaja neid inimesi kuskile, et nad läheks minema. Üleüldiselt ikkagi aga Venemaal mis toimub Venemaal? Alles lugesin, mõned päevad tagasi lugesin, Peterburis toimus migrantide hiigelkaklus
60 migranti läksid omavahel kaklema. Kasutati kaikaid, terasraudvarbaid, bussnuge, kõiki kättesaadavaid asju. Surma küll keegi ei saanud, aga kiirabi pidi neid toimetama ja plaasterdama. Et kas me tahame seda sama? Sest, et vaata, praegu meil on põhiliselt ukrainlased ehitusel, aga ühel päeval on seal ka tadžikid ja usbekid ja mina tean Nõukogude ajast. Ma käisin Kesk-Aasias 70. aastatel möödunud sajandil käisin ja juba siis ma nägin, missugune usupõhine vihkamine oli seal. Ma võisin seal öelda tadžikile, et kuule, ära mind vihka, ma olen eestlane, ma ei ole venelane. See ei huvitanud teda. Mina ei olnud moslem ja seega ma olin selline inimene, kellel võiks kõri maha lõigata. Ja see viha oli, ma ju nägin seal kaklusi. Hea, et ise plehku sain. Seal venelased ja tadžikid läksid ühes toidukohas omavahel ikka nii kaklema, et noad ja klaasid ja taldrikud lendasid nii, et aga ühel päeval on siin meil ehitusel 20 ukrainlast ja 10 tadžikki usbekki. Mis te arvate, et seal ei lähe ütlemiseks ja seal ei lähe löömaks? Ja seal ei lähe üksteise tellingutelt alla lükkamiseks ja muu seesugust. No aga majandus kasvab. Tööandjal see on nii lühinägelik, mida see reformierakondlik maffia meil jälle siin küpsetab. Ta küpsetab rahvuslikku hukku. No aga me nägime, me küsisime ju Michalilt nüüd järgi selle Tartu rahu teemal. Millest me eelmises saates räägime. Tartu rahu ettepanek teha Tartu rahu riiklikuks pühaks. Haridusministeerium teatab, et see ärritab teatud ühiskonnagruppe või on arusaamatu teatud ühiskonnagrupile ja ärme sel teemal tegutse. Küsime Michalilt, et mis te nüüd nalja teete, et see on Eesti riik, see on meie riikliku ideoloogia identiteedi nurgakivi. Meie riikluse nurgakivi. Just, jah, rahvusliku identiteedi ja riikluse nurgakivi on Tartu rahu. Vabadussõja lahutamatu osa. Iseseisvusprotsessi kõige olulisem punkt. Ikkagi pitser löödi alla, jah, te olete iseseisvad. Tartu rahulepingus Venemaa ütleb, Vene pool ütleb väga selgelt, Nõukogude pool ütleb väga selgelt, järjekordselt ajaloos, kui mitu korda on nad seda teinud, et nad loobuvad igavesest ajast igavesti pretensioonidest Eesti maa-alale. Ja, nii. Ja nüüd me oleme kultiveerinud nii kaua Eestis sellist multikultuurset kodanikupõhist ühiskonna mõtteviisi. Kirjutanud valmis 10 strateegiadokumendid ja arengukavad, mis kõik seda multikultuurset ja paljurahvuselist ja kõik siin on toredad inimesed, kuidas meil seal ERR-is jooksis ju pikalt, mis saade see oli, paljurahvuseline Eesti või et see on, me oleme nii ära laagerdanud, ühiskondlik valitsev klikk on nii ära laagerdunud selles ideoloogias, et ta mõtlebki nii. Ja üks dokument, mille on vastu võtnud Reformierakonna valitsus 21. aasta kevadel, Michal küll üritas seda meie kaela ajada, et Jüri Ratase valitsus, aga ei, see on Michali valitsus, Kaja Kallase valitsus, Michal oli selle valitsuse liige. Ma ütlen vahele, Jüri Ratas surus seda. Meie olime sellele kogu aeg vastu. Ja, aga meie kirjutasime sinna sisse väga olulisi tükke ja ütleme, see dokument ei saanud valmis selleks ajaks, kui valitsus lagunes. Me seda dokumenti käivitas Jüri Ratas, Eesti 2035 on selle dokumendi nimi ja seda dokumenti me hakkasime tegema, ma arvan, seal kuskil 20. aasta alguses ja ta pidigi olema arengukavade arengukava või kuidas iganes suur strateegia dokument, kus siis Eesti on aastaks 35. Ja meie panime sinna loomulikult sisse terve hulga igasuguseid rahvuslikke asju, kogu migratsiooni asja, sündivus asju. Seda seal midagi ei ole. Siis kui valitsus kukkus, tehti see kibe kiiresti ümber paduliberaalseks, globalistlikuks lillaks asjaks. Ja seal ei ole midagi Eesti identiteeti. Eesti identiteet on kogukondade ja erinevate etniliste gruppide pidev panustamine on selles dokumendis põhimõtteliselt kirjas. No sõna-sõnalt ei mäleta enam, aga täpselt selline uusmarksistlik, globalistlik plära. Ja küsid Michalilt, et kas te olete nõus, et tehke korda see dokument, et meie haridusministeeriumi osakonna juhatajad, kes käivad ka neid dokumente lugemas ja siis arvavad, et selle järgi teevad tööd, et nad ei teeks vales suunas, ei lükkaks Eestit. Michal ei suutnud seda välja öelda, et teeks. Ei, Michali põhipunkt oli see, et aga Kristina Kallas on öelnud, et see ei ole tema seisukoht.
No Kristina Kallas ministrina on ajutine. Tema seisukoht ei lähe kellegile korda. Küll on see arengukava 2035, aga ametlik valitsuses kinnitatud ja parlamendile tutvustatud dokument. Parlamendis kinnitatud ka. Parlamendis kinnitatud, jah, just nimelt dokument. Nii et see, kas mingi ajutine ministriks olev persoon ütleb, et see ei ole tema seisukoht, ei lähe absoluutselt kellegile korda. Korda läheb aga see, et valitsuse ametlik programm tähendabki seda, et Eesti ei ole rahvusriik ja Eestis on vähemalt võrdsed õigused, kui mitte võrdsemad õigused, nagu me näeme ka selle Tartu rahu aastapäeva riigipühaks kehtestamise puhul, nendel niinimetatud teistel kogukondadel. Ja mis kogukonnad? Meie oleme põlisrahvus ja teised ei ole mingi kogukond. See väärastab seda sõna. Kogukond. Kogukond on see, mis meil on, külakogukond on kogukond. Nimetada siia mingisuguseid, ma ei tea, äsja Bangladeshist saabunud inimesi ka kogukonnaks on täiesti väärastab seda sõna ja mõistet. Ei no venelased, kes siin on, ei ole ka kogukond. Venelased on tegelikult Vene impeeriumi eelsalk. Ja need samad ukrainlased, keda meil siin sõjapõgenikana käsitletakse, suur osa on ju tegelikult Donbassi venelased ja on seega täpselt samasugused Vene impeeriumi eelsalk, Vene impeeriumi kolonistid Eesti rahvuskehandi, Eesti rahvusterritooriumi ruumilises mõttes. Et siin ei ole millestki rääkida. Aga kui me rääkisime Kristina Kallasest, siis me tuleme ikkagi selle põhiprobleemi juurde ja põhiprobleem on see, et Michal ei suuda ennast viia selleni, et ütleks välja, et Eesti on rahvusriik või vähemalt, et peaks sinna poole liikuma. Michal ei suutnud, mitu korda, sina küsisid, mina küsisin, ei, ta ei suuda öelda seda. Ta ei suuda öelda, et jah, see kogukondade ja kodakondsuspõhine ja multikultuurne Eesti, et see ei ole see, mida mina tahan või mida meie ajame, et Eesti ikka on rahvusriik. Ta ei suuda seda välja öelda. Ei, ta ei suuda ja ta ei hakkagi seda kunagi välja ütlema, sest tema näebki Eestit mingisuguse multikultuurse, ma ei tea, ühepajasupina, ühepaja toiduna. Ja ma ju ütlesin talle väga selgelt, et ma olen ka nüüd oma vanuses pool oma elu olen olnud igasugustel juhtivatel positsioonidel, küll ma olen juhtinud mingeid organisatsioone, küll ma olen juhtinud mingeid asutusi ja mul on väga, väga selge elukogemus ütleb, et igal sellisel asjal, olgu ta kollektiiv või asutus, on ülemus. Antud juhul valitsus on kollektiiv ja selle valitsuskollektiivi ülemus on peaminister. Ja peaminister ütleb oma ministrile ja minister ütleb oma alluvatele, ametnikele, sest minister viib ellu poliitikat, aga tema ei ütle ministrile ja minister ei ütle oma alluvale. Ja siit me teeme deduktiivset meetodit kasutades ainult ühe järelduse. Ei ütle sellepärast, et poliitika ongi niisugune. Eesti ei ole rahvusriik, eestlastel ei ole siin sõnaõigust, vähemalt mitte ülekaalukat sõnaõigust kõikide teiste immigrantidega võrreldes. Ja eestlased peavad leppima sellega, et teised dikteerivad meile, mida meie võime siin ja kus maale me võime käsitleda Eestit oma rahvuskoduna. Ja see ongi ametlik poliitika. See on Reformierakonna ametlik poliitika. Ärge laske mingitel ajupesudel ja demagoogilistel juttudel ennast kuidagi segadus sajada. Reformierakond on võtnud selge poliitilise hoiaku. Eesti kui rahvusriik tuleb likvideerida. Eesti kui rahvusriik peab sulanduma Euroopa rahvaste sõbraliku perre ja moodustama ühel hetkel, nii nagu omal ajal püüti moodustada ühtset Nõukogude rahvust, ühtse Euroopa rahvuse killukese. No ja me näeme nendest seadustest seda. Need seadused viivad seda reaalselt ellu. Need seadused võtavad eestlastelt kodumaad käest ära. Ja eelmistel nädalatel oli 2 väga ränka immigratsiooniseadust ja nüüd tehti sel nädalal järgmised 2 väga ränka immigratsiooniseadust. Ja hull lugu nende immigratsiooniseadustega on see, et hea küll, riigi ajavad nad pankrotti, raha on taastuv loodusnähtus, me näeme seda, kuidas Javier Milei suudab praegu Argentiinas tegelikult küllaltki kiiresti asja ümber pöörata, aga inimesed tulevad ja jäävad. Inimesi niimoodi, kui sul juba immigratsioon on üle, me nägime seda ju 90ndate alguses, need, kes olid siia toodud selle 40 aasta jooksul, ja tegelikult nad ei tulnud 40 aasta jooksul, tegelikult hakkas massiimmigratsioon Eestisse 70ndate lõpul, ehk mingi viimased Nõukogude perioodi, ütleme 20 aastat oli see nagu hull. Et me ei saanudki neist ju lahti,
Nad jäidki siia, nad muutsid alaliselt kogu Eesti palet ja ühiskonna olemust. Ja kui nad nüüd lasevad, tänane valitsus, millel on 14% toetust, lasevad kõik piirid eest lahti. No maailmas on 8 miljardit inimest. Piisab, kui siia tuleb mõnisada 000 veel juurde. Ja meil enam kodumaad ei ole, eestlastel enam kodumaad ei ole. Et no, seda pastat enam tuupi ei saa, kui valitsus vahetub, kui järgmised, see on see traagika. No vot, see traagika on meil ju tegelikult kogu taasiseseisvunud Eesti ajaloos kogu aeg laua peal olnud. Me oleme ju kogu aeg tegelenud selle nõukogude ajast meile jäänud migrantide olemasolu ja nendega seotud probleemidega. Olgu see hariduses, olgu see kuskil mujal, olgu see keelekeskkonnas, olgu see ka meie moraalsetes hoiakutes, olgu see meie ideoloogilistes hoiakutes. No, me oleme kogu aeg tegelenud sellega. Ja nüüd tahetakse see viia veel tase kõrgemale. Et meil ei ole mitte ainult suhteliselt homogeenne venekeelne rahvastik, kellest põhimassi moodustavad venelased. Vaid nüüd tahetakse see asi ajada ikka niisuguseks segasumma suvilaks, et nagu ma mõned nädalad tagasi, kui need eelnõud olid, küsisin, et kas te olete ennast vene keele kursustele juba registreerinud või? Teil läheb seda vaja. Te hakkate siin vähemalt ülejärgmises Riigikogu koosseisus, kui Eesti riiki siis üldse on veel sellise jama peale, hakkate ju siin rääkima vene keeles. Mis te arvate, et see ei jõua siia Riigikogu saali või? Lollakad peas, kui te aru ei saa, et kui meil on ühel hetkel siin mingi 60-70% mitte eestlasi, kes leiavad, et aga vene keel on siin nagu kõige levinum keel ja inglise keelt on meile samuti võõrkeela, mis me siis peame, inglise keelt lähme juba kohe vene keele peale üle. Me hakkamegi siin Riigikogu saalis ka, teeme töö ja kodukorra ümber ja ütleme, et jaa, et ei pea olema eesti keeles, võib olla ka vene keeles. Nii et selline valitsus on meil, ei jõua ära oodata, kui see valitsus välja vahetatakse. Raadiosaade Räägime asjast. Jätkame saadet, saate nimi on Räägime asjast räägivad Mart Helme ja mina olen Martin Helme ja lähme korraks Viljandisse. Viljandi lugu on võib-olla selles mõttes lihtsalt selline hea illustreeriv lugu, et Viljandis on võimul EKRE ja Isamaa valitsus, linnavalitsus, 2 peale ja mäletate võib-olla mis ta oli, natuke rohkem kui 6 aega tagasi oli seal tohutu skandaal tõmmati käima, et rulliti kokku Ukraina lipud. Siis tollal tõmbasid siis sotsid ja refid, kes seal on varem väga pikalt võimul olnud, sellise kisa püsti, et ütleme siis linnapea tõmbas kuskil mujale lipuväljakule nad uuesti need Ukraina lipud üles, et viskas siis neile kondi. Aga nii palju selgroogu ikkagi jätkus, et kui siis jälle sotsid või mingi MTÜ, sotside MTÜ tuli linnalt luba või nõu küsima või kooskõlastust saama, et lastekaitsepäeval rullida lahti siis vikerkaarelipp ehk homolipp kuskil tänaval, siis sellele ütles linnavalitsus ära. Ja muidugi hull kisa läks jälle lahti, milline sallimatus, milline mingid sellised tavalised kahtlusalused sellised ma ei tea, nooremapoolsed topeltkõrgharidusega üksikud naisterahvad värvitud juustega ja ninarõngaga röökisid, kuidas on võimalik, et 21. sajandil me ikka veel peame seletama, et homolipp käib igal pool. Ja on võimalik, et me peame ikka veel seletama, et homolipp ei käi üldse kusagil ja me ei lase lastekaitsepäeval homolippu panna igale poole. Me ei ole nõus sellega, et meie lapsi niimoodi ahistatakse. Isamaa ja Keskerakonna poolt juhitavas Tallinnas sellist keeldu siiski ei pandud. Siin toimub Pride. Ja Pride tähendab mitte uhkust enam, vaid see tähendab karja samal aega. Et kui te vaatate siin neid igasuguseid loodusdokke, siis seal on ju lõvikarjadest lõvi Pride, see on lõvikari. Et see on ka kari, mis meil siia tänavale tuleb ja karjakaupa läbustab, näitab kõige rõvedamaid igasuguseid žeste ja poose ja see on ebainimlik lihtsalt. Siin ei ole tegemist mingi sallimatusega enam. Siin on tegemist totaalse kultuuritusega. Siin on tegemist normaalsetele, te võite ju neid väikekodanlasteks nimetada, kui tahate, aga väikekodanlasel on täpselt samasugune õigus oma praidile ehk uhkusele nagu teil.
Ja see on väikekodanlasele, normaalsele inimesele sõna otseses mõttes mitte isegi enam näkku sülitamine, vaid näkku roojamine. Nii et siin ärge tulge mingist sallivusest mingeid muinasjutte rääkima. Ja kõige provokatiivsem on see, kui seda tehakse lastekaitsepäeval. Me kõik teame ju väga hästi seda, et Eesti on totaalses demograafilises augus. Meil pidasin eelmisel nädalal ka Riigikogus kõne, kui meil oli päevakorras lõpphääletus Kaitseväe seaduse muutmiseks, kus siis kehtestati, et eesti keelt mitte oskavad kutsealused peavad kõigepealt läbima eesti keele kursused, saavutama seal B1 taseme vähemalt. Mis on küllaltki madal tase. Mis ei ole mitte midagi, see on ikka rohkem tere, kuidas läheb. Aga vähemalt nii palju saavad selgeks, et nagu mingisugune inimsööja Ellotška oli 12 toolis, noorem põlvkond, see eriti haritud Vikerkaarelipu põlvkond muidugi ei tea sellest 12 toolist ja Ilfist Petrovist mitte midagi. Aga inimsööja Ellotška oli seal üks hästi selline moodi tagaajav naisterahvas, kelle sõnavarasse kuulus, kui ma õigesti mäletan, 30 sõna. Nii et need 30 sõna õpivad need tüübid seal eesti keele kursustel kindlasti ära. Need 30 sõna on käsklused, mida antakse. Aga okei, me loomulikult hääletasime selle eelnõu poolt, aga ma ütlesin selles oma kõnes ka seda, et tegelikult see on ju osa probleemist. Et meie suurim probleem on ikkagi see, et meil on täielik demograafiline kollaps ja see on nüüd mõnede aastate kaugusel, kui meile hakkavad kaitseväkke tulema ka need minipõlvkonnad, kus Eestis on sündinud mingisugune mõni tuhat inimest ainult aastas. Ja nad peavad täitma ära tööjõuturu ja nad peavad täitma ära ülikoolid ja nad peavad täitma ära kaitseväe. Et selle keeleõppe asjaga me siin muidugi tegeleme ja tegeleme täitsa õigustatult, aga meie tegelik probleem on hoopiski muu. Ja nüüd, miks ma seda räägin praegu seoses selle vikerkaarelipuga, on see, et aga teie kulla sõbrad, vikerkaarlased, ei anna omalt poolt mitte mingit panust demograafilisest august välja ronimiseks. Te ainult nõuate ja läbustate, aga ei anna mitte mingit panust, et Eesti kestma jääks, et Eesti majandus saaks toimida, et Eesti kaitse saaks toimida, et Eesti oleks lapsesõbralik ja te tahate oma läbu korraldada veel kõigel lisaks lastekaitsepäeval. See on lihtsalt jälk inimestele näkku sülitamine. Sellise retoorilise õhkamise peale, et miks te nii sallimatud olete, mina ütleksin niimoodi, et inimesed, kes tulevad lastekaitsepäeval perversse ideoloogiaga lagedale, on isevihkajad ja eelkõige lastevihkajad. Et sellist käitumist ei tohi lubada, sest mida teevad nad oma 20 soo ideoloogiaga ja mida teevad nad oma jutuga, et ei tohi olla soorolle, et poisid võivad mängida nukkudega ja tüdrukud võivad autodega. Võivadki. Minul lapsena kaksikõega koos vahel mängisime koos sõda ja vahel mängisime koos kodu. Aga see ei ole ju see, millest meile räägitakse. Et me näeme, kuidas see ideoloogia, need nokulaulu lauljad tungivad lasteaedadesse, tungivad põhikoolidesse, tungivad inimeste, sisuliselt nemad tungivad inimeste magamistuppa ja üritavad inimeste alles välja kujunemata maailmapildiga ja enesepildiga, ilma veel välja kujunemata enesepildiga inimestele tulla ja pähe panna väärastunud haigeid, perversseid ideid ja tulemus on meil käes. Ja siis need samad sotsid ja need samad igasugused liberaalid ringutavad, et küll on kole, Eestis on noored depressioonis. Aga kes tegi? Ise te tulete lastele, põhikooli lastele identiteeti lagastama, identiteeti lõhkuma. Võtate kõigepealt rahvusliku identiteedi ära, siis võtate soolise identiteedi ära, siis võtate ära igasuguse perspektiivi tunde, räägite, kuidas lapsi ei ole vaja saada, sest see hävitab planeeti. Ja siis mõtleme, huvitav küll, miks teismelised on enesetapu mõtetega? Teie teete seda, sellepärast ei tohi seda lippu lahti rullida, sellepärast ei tohi seda lehvitada, sest te vihkate inimesi ja te hävitate noori, te hävitate inimeste meelt.
No võt jah, siin ongi, ma tahtsin ka tulla selle juurde, et need inimesed vihkavad ju tegelikult Eestit. Need on ju Eesti vihkajad ja näide on meil siin ka täiesti võtta. Käesoleval aastal 2. veebruaril, kui Tartus meie eestvedamisel, EKRE eestvedamisel korraldasime oma traditsioonilist Tartu rahu aastapäeva tõrviku rongkäiku, siis ronisid sinna kohale tüli norima, mõnitama, solvama, Eesti lipu peale sülitama need samad Vikerkaare lipu noored. No. Keda te vihkate? Kas te vihkate EKRE-t või te vihkate Eesti Vabariiki? Kas te vihkate Eesti trikoloori, sinimust-valget? Mida te õieti siis vihkate? Ja siis te räägite, et see on sallivus ja armastus. Mingit sallivust ja armastust siin ei ole. Armastusega ei ole seal kõige vähematki pistmist. Eesti riigi vastu, oma rahvusliku kuulumise vastu ei ole sellel kõige vähematki pistmist. Ja no üleüldse, kogu see liputamine, mis meil Eestis toimub, mainisid seda Ukraina lippu Viljandis. No probleem on ikkagi äärmiselt sügav. Probleem on selles, et meie lippu, jällegi konna keedetakse ju aeglasel tulel, meie lippu ju lahustatakse kogu aeg mingisuguses lipugaleriis. Meil peab ilmtingimata olema Euroopa Liidu lipp, meil peab ilmtingimata olema NATO lipp, meil peab ilmtingimata olema Ukraina lipp ja siis seal kõrval on ka Eesti lipp, no see veel on. Aga Rootsis olen ma näinud, kus rohkem on Vikerkaare lippe, kui on Rootsi lippe, vähemalt teatud kohtades. Ja teie tahategi seda, et meil tegelikult kõik need lipud, kaasa arvatud see Vikerkaare lipp, tõrjuks Eesti lipu lõpuks täiesti tagaplaanile. Et see on nagu mingi marginaalne nähtus. See on mingi ajalooline igand, millest teil maksa lasta üldse ennast häirida. No eraldi teema on veel see, et need samad Vikerkaare lipu lahtirullijad tungivad kallale ju meie lastele. Neil endal ei ole lapsi. Nad tulevad, neil endal ei ole lapsi, sest nemad hoolivad planeedist ja CO2-st. No kui neil ongi mingid lapsendatud lapsed, siis mul on nendest lastest kahju. No seda just nimelt, et aga nad tungivad kallale eelkõige, kuna nad on ei tahagi, ei saagi, ei hooligi lastest, siis nad tulevad ju teiste inimeste laste kallale, et nende teiste inimeste laste normaalsus ära hävitada. Ja nendel paaridel, homopaaridel, kellel on neid lugusid, peavoolumeedia neid ei kajasta, aga neid lugusid, kus nii-öelda õnnelikud lasteostjad, homopaarid on osutunud tegelikult võigasteks, vägistaja pedofiilideks, neid lugusid ei jõua kokku lugeda. Neid on nii palju. Ehk siis teisisõnu, see ei ole nii sama, mis teil lipukese vastu on, mis teil armastuse vastu on. See on ka üks koht, kus nad valetavad. Sellel ei ole armastusega tõesti mingit pistmist. Sellel võib olla mingit pistmist kirega või ihaga, aga armastusega ei ole siin mingit pistmist. See on midagi armastuse vastandit. Et see on, eelkõige on see täiesti käest ära läinud isekuse maailm. Mina. Minul peab olema, mina pean saama, mina tahan, keegi ei tohi mind keelata, takistada ja siis nad ei oska enam isegi teada, mida nad kõike tahavad, aga nad teavad, mis neile ei meeldi. Vot sellele tuleb kallale minna. Et meil oli esmaspäeval ju arupärimine Riigikogus, kus sotside arupärimine muide, kus sotsid nõudsid Michalilt aru, miks juba ei ole tulnud Riigikogusse tsensuuriseadus ehk vihakõne või vaenukõne seadus. Et vaadake, kui paljud inimesed saavad praegu kritiseerida seda sama homolippu, vaadake, kui paljud inimesed saavad võtta sõna immigratsiooni vastu, millal see jama ükskord ära lõpeb, millal need inimesed vangi saab panna lõpuks. No ja siis Michal seal midagi vingerdas, kuidas see vihkamine on ikka probleem küll, aga et meil on siin erinevaid põhjuseid, miks me ei ole edasi liikunud. Ma võin öelda, mis see põhjus on. 2 põhjust on, miks ei ole vihakõne seadusega edasi liigutud. Esimene põhjus on selles, et Eesti põhiseadus ei luba seda. Eesti põhiseadus tagab südametunnistusvabaduse, sõnavabaduse, kogunemisvabaduse. Eesti põhiseadus ei võimalda meelsuse eest karistama hakata inimesi kriminaalkorras. Ja teine põhjus on veelgi proosalisem. Meil on Ameerikas valitsus, mis ütles ametlikus strateegiadokumendis ja välisministri ja presidendi ja asepresidendi sõnavõttude tasandil välja, et meelsuskaristused, seesama vihakõne seadus, on tänase Ameerika valitsuse poliitikaga vastuolus ja seda teha ei tohi. Ja nii palju on meie tänases liberaalses valitsuses siiski veel sellist Pavlovi refleksi, et kui Washingtonis kulmu kortsutatakse, siis siin tõmmatakse ennast trimmi.
No jah, siin on muidugi veel ka see, et need inimesed nõuavad ju ühiskonnalt. Nad ju nõuavad ühiskonnalt kogu aeg küll respekti, küll ka kõiki neid avalikke teenuseid. Nad ju ise ei panusta sinna. Nad ei panusta sinna ju sel määral, nagu nad kogu aeg nõuavad. Nii et ja Ameerika juurde tagasi tulles muidugi tasub öelda ka seda, et Trumpi üks esimesi avaldusi oli, kui ta 1,5 aastat tagasi, enam-vähem 1,5 aastat tagasi, ametisse astus, on ainult 2 sugu. On mees ja naine. Ei ole mingisuguseid, ma ei tea, tähestiku tähti üheks õhtuks, nagu meil on tuntud laul. Et ei ole sellist asja. On mees ja on naine. On isa ja on ema ja on lapsed. Ja paljud nendest tegelastest, kes seda vikerkaare lippu siin lahti rullida tahavad, tegelikult on mul teist kahju. Te olete segadusse aetud, ajupesuga segadusse aetud noored, segadusse aetud tegelikult lapsed, elukogemuseta, perekonna elamise kogemuseta, laste kasvatamise kogemuseta. Ja tulete ja nõuate ja sülitate vihkamist nende suhtes, kellel see kogemus on ja kes sellega tegelevad ja kes seda ühiskonda ka teie nõudlike nõudmiste esitamiseks üldse püsti hoiavad. Aga see on ajaloost nii palju kordi läbi proovitud, tuletada meelde, kes olid kõige usinamad ja kõige efektiivsemad siis revolutsioonitegijad Kambodžas. Need olid lapsed, noored, kellele anti kõplad kätte, et minge tapke vana inimesed ära, kes ei oska aru saada, kui hea asi on kommunism. Kes olid Hiina kultuurirevolutsiooni kõige agressiivsemad vägivallatsejad, kes läksid oma professoreid, õpetajaid ja oma vanemaid. Täpselt samamoodi kaigastega peksid tänaval surnuks. Sellepärast, et Mao Zedong ütles neile, et teie päralt on tulevik. Need olid noored. Tihtilugu väga lapseohtu noored. Et, või kui me läheme kaugemale ajaloos tagasi, laste ristisõda, kus samamoodi täiesti naiivsed, ilma igasuguse arusaamiseta, kuidas maailm toimub, lapsed pandi palja käsi, aeti sõtta moslemite vastu. Et see on iidne trikk. Noored panna tegema asju, mille tagajärjed on hirmsad ja eelkõige hirmsad neile endale. No vaat, kui need inimesed nüüd meie vihakõne peale jutumärkides raevu lähevad, siis minul on teile soovitus. Te olete kõige lisaks ka enamasti ju harimatud. Teil võib ju olla seal mingisugune baka kusagilt hobusevaraste koolitamise koolist. Aga te olete üldiselt harimatud. Aga minu soovitus teile on, lugege, see on eesti keeles ilmunud, korduvalt on ta erinevatest tükkidest välja antud, erinevate kirjastuste poolt. Lugege William Goldingi Kärbeste jumalat. Lugege, mida on võimalik teha täiesti normaalsete noortega, missugusteks julmuriteks, missugusteks üksteise vihkajateks on neid võimalik teha ja teiega on seda tehtud. Teiega on seda tehtud. Lugege Kärbeste jumalat ja tulge mõistusele. Raadiosaade Räägime asjast. Jätkame saadet. Saate nimi on Räägime asjast ja vihakõne on hoos. Me nüüd läheme ja hakkame tuld sülgama Eesti kaitsetööstuse suhtes. Ma olen kindel, et nii Pevkur kui Michal saab öelda, et ärge rünnake Eesti ohvitsere, ärge rünnake Eesti sõdureid. Meil ei ole kavatsust rünnata ühtegi Eesti ohvitseri, ühtegi sõdurit. Ei, meie kaitseme neid. Meie kaitseme neid, et neid ei käsitletaks küüniliselt kahurilihana, kelle puhul tähtis on ainult see, et nad on kattevari sellele, et on võimalik kulutada 5,4% või 5,4% SKP-st kaitsekuludeks, tegelikult neile relvi ja riigikaitse sellist kvalitatiivset taset tõstmata. Nii et mina ütleks niimoodi, et me ründame tänast korruptiivset ja käpardlikku ja küünilist valitsust, Reformierakonda. Ja oleme ju pikalt rääkinud sellest, et ütleme niimoodi, et üleüldine teadmine, see on umbes midagi sellist, et päike tõuseb idast, selle jaoks ei ole vaja tsiteerida
siin mingit teadusuuringut, vaid me lihtsalt kõik teame, et päike tõuseb idast ja Reformierakond on pätid. See on korruptiivsed pätid. Et niipea kui oli näha, et riigikaitsekulusid hakatakse mürinal tõstma kogu Euroopas ja niipea kui oli näha, et selle asjaga tegeleb Reformierakond, oli meile vähemalt selge, et ju seal hakatakse käru ja kalluriga varastama. Ja kui varastama ei hakata, siis vähemalt mingid muud moodi susserdama. Ja see kogu see Eesti oma riigikaitsetööstus, ega ilmaasjata riigikontrolör ei teinud hävitavat hinnangut, ei andnud kaitseministeeriumi raha kulutamisele, kus 700 miljonit lükati kuhugi kellegi arvele ja pärast isegi ei küsitud, kuhu läks või kellele läks. Või kuidas hankeid võidavad mingid firmad, mis on loodud põhimõtteliselt üks päev varem ja millel ei ole mingit käivet ja kus tuleb välja, et aga omanikud ja juhid on endised kõrged sõjaväelased ja riigiametnikud. Et see kõik haiseb kõrge taevani. Nagu normaalses riigis oleks selline asi ikka ära lõpetatud. Aga meil ei ole normaalset riiki ja miks meil ei ole normaalset riiki? Sest et tegelikult meil käib mingisugune suur rahapesu. Tõenäoliselt käib siin rahvusvaheline rahapesu, aga käib ka riigisisene rahapesu. Ja see on seotud nende samade kaitsekuludega. Ja sellele teevad kõik katet. Sest kõik on sees. Just. Kõik otsustajad ja asjatajad on sees selles. Ja millest me konkreetsemalt räägime? Me räägime siis sellest türklaste Arka firmast, mis siis Kiviõlisse, nüüd lepitud kokku, et ehitab Kiviõlisse mürsutehase. Mürske hakkavad nad tootma väidetavalt selliseid, mida Eesti ise ei vaja. Ühesõnaga türklased tulevad, ehitavad või Türgi kapital, Ukraina tööjõud või Tatšiki tööjõud ja kuhu nad ja mürsud sobivad. Sisse veetud tööjõud. Ja just nimelt odav töö. Ja tuleb välja, et mürsud kõige paremini sobivad venelastele, vererelvastusele. Ausõttes... See on miinipildu ja mingid laskemoon tuleb ka, mis sobib ka venelastele. Ja võib-olla sinna juurde saab öelda, et aga küllap ukrainlastel on samad relvad, aga milles, see on nagu esimene probleem, et see kõik ei ole meile ette nähtud. Kujutame nüüd ette, missugune kena ring siin on. Kuna meie seda laskemoona ei saa kasutada, meil ei ole vastavaid torusid ja... Me kinkisime kõik oma relvad ära ju. Ja, siis see läheb ju, tõenäoliselt ei müüda otse Venemaale. See läheb kuskile mingi rahvusvahelise hankega mingile firmale ja see firma on kas Vene varifirma või see firma müüb venelastele selle laskemoona edasi. Ja kui siis tõepoolest juhtub see, et millele on andnud Riigiduuma heakskiidu Venemaal, et Venemaa võib viia oma väed võõrriigi territooriumile oma kodanike kaitseks. See kiideti Riigiduumas heaks eelmisel või üle-eelmisel nädalal. Mis tähendab seda, et siis nad võivad neid samu Eestis toodetud mürske teoreetiliselt hakata kasutama meie vastu. Lihtsalt suurepärane. Ja Kiviõli on piirile üsna lähedal, et neil ei ole vaja kaugele tulla, et see tehas enda kontrolli alla saada. Aga see asi muutub veelgi räpasemaks, et Arka firma kuulub ja Arka firma juhatus või omanik ja juht on keegi Ismail Derlemets või Derlemetsi, kes oli mitu aastat järjest Ameerika Ühendriikides taga otsitav seoses korruptsiooni ja altkäemaksuga riigihangete valdkonnas. Ja kus siis sukk ja saabas üksteist ei leia, et kui tuleb türklane korruptsiooni eest taga otsitav olnud türklane tuleb Eestis ja Reformierakonna valitsevasse Eestisse riigikaitse asju ajama, mis saab valesti minna? Mis saab valesti minna? Aga asi ei olegi midagi valesti läinud, sest et kui need süüdistused ja teemad üles tõsteti siin, Meelis Kiili ja mitmed teised, eks ole, ütlesid, et kuulge, siin asi on mäda, siis Pevkur teatas, et tema on pöördunud kaitsepolitsei poole, et uurida neid taustasid ja kaitsepolitsei ütleb, et kõik on korras. Mina mäletan, et kaitsepolitsei ütles, et kõik on korras ka siis, kui oli Stark Logisticsi idavedude skandaal ja Kaja Kallase rahade skandaal, mida ta andis siis laenuks oma abikaasale ja siis tuli ka kaitsepolitsei kõrge ametnik tuli meile korruptsiooni vastasesse erikomisjoni ja ütles, et ma ei saa seda kõike avalikustada, aga me oleme kontrollinud ja ma võin kinnitada, et kõik on korras. Mina mäletan, et meile uurimisasutused ütlesid, et Aivar Rehe tegi enesetapu, et kõik on korras.
Me olime siis valitsuses ja eraldi veel peedistasime neid, et palun kontrollige 3 korda üle ja ei, kõik oli korras. Aga sellega seoses ma soovitan lugeda kõikidel jällegi sündikaat number 2, kus sellest rahapesuskandaalist ja sellest, kuidas sina üritasid püsti panna võitlust selle vastu, mis loomulikult lõppkokkuvõttes lõppes fiaskoga, sest et Reformierakond kaporatuuri abiga jooksis meie valitsuse maha ja ühe esimese asjana Kaja Kallas ja Reformierakonna valitsus katkestas meie lepingu Louis Freeh rahapesu uuriva firmaga. Aga seal on muide sündikaadis üks väga huvitav detail. Nimelt väidetavalt viidi üks rahapesu seestpoolt täpselt tundev inimene, endine pankur tunnistaja kaitseprogrammi raames Ameerikasse. Kes see oli, sealt raamatust ei selgu, me võime vaid oletada ja me ei tea, kas see oli enesetapp või oli see lavastatud enesetapp. Mina olen näinud kõiki neid fotosid ja kõiki neid kirjeldusi ja lahkamisaruandeid. Kuskilt pole kinni võtta. Kuskilt ei ole kinni võtta. Lausa ideaalne. Absoluutselt. Aga tuleme tagasi Arka juurde. Liiga ideaalne. Ja, täiuslik. Tuleme tagasi Arka juurde ja Arkaga on siis nüüd niimoodi, et millal lõppes ära siis Mailder Lemetsi kahtlustamine või tagaotsitavuks kuulutamine ameeriklaste poolt pärast seda, kui Erdogan ja Trump said kokku. Üsna kiiresti siis Ameerika justiitsministeerium võttis selle süüdistuse maha. Siis siit, kui nüüd spekuleerida, siis on lihtne järeldus, et Lemets ja tema suur riigikaitsetööstus on seotud otseselt Erdogani võimuparteiga ja kui tal juba olid altkäemaksud siia sinna ja 3. kohta, siis ju Erdoganil oli huvi, et temaga midagi ei juhtuks ja Erdogan ühel või teisel argumentatsiooni abil mingi kauba tegemise käigus veenis siis Trumpi, et laske see asi olla, ehk siis teisisõnu süvarikastus vahele. Ja Erdoganil on muidugi üldse selline unikaalne positsioon. Ta on üks nendest vähestest unikaalse positsiooniga inimestest rahvusvahelises poliitikas, kes saavad suhelda kõigiga ja keda selle juures respekteeritakse, kes ei suhtle mingi vasalli positsioonilt, vaid suhtleb suverääni positsioonilt, suhtleb hiinlastega, suhtleb venelastega, suhtleb ukrainlastega, suhtleb Iisraeliga, suhtleb ameeriklastega ja kõik respekteerivad teda. Mis need respekteerimise põhjused on? Siin on põhjused on loomulikult väga palju. Esiteks on Türgi geopoliitiliselt ühe regiooni väga selge võtmeriik, nii Kaukaasia suunas kui ka Kesk-Aasia suunas kui ka Lähis-Ida suunas kui ka Mustamere piirkonnas ta on võtmeriik. Ka Euroopa immigratsiooni suunas näiteks. Ja ta on ka sõjaliselt tugev riik. Ja kui nüüd üldse mingist NATOst veel rääkida, mis minu arvates on täiesti vigane part juba, siis üks tõsiselt võetavaid NATO riike on Türgi. Jah, aga kui me ennem rääkisime sellest, et see tehas hakkab tegema mürske, mis sobivad venelastele, siis türklased müüvad rahulikult kõigile kõike. Et see, kui türklased toodavad Eestis, veel kord ma ütlen, Tadžikide kätega seal tootmisliini taga, niimoodi, et neile veel sotsiaalmaksu nende pealt ei pea maksma, nagu me just rääkisime eelmises osas, mürske ja viivad need Eestist välja ehk nii-öelda ekspordivad, siis see, kuhu need edasi lähevad, see ei ole enam meie kontrolli, meie ei ütle selle kohta midagi ja ei saagi öelda midagi. Ja kui nad tahavad, nad võivad neid müüa hiinlastele, venelastele, ma ei tea, iraanlastele, kellele tahes. Et vot selline NATO solidaarsuse värk on meil siin. Lõbus lugu on see, et kui see kriitika nüüd välja tuli, siis Pevkur ja kogu see jõuk, kes sellega tegelevad seal. Elmar Vaher, ju riigikaitse investeeringute keskuse juht. Just, teatasid, et ei tulevikus hakkavad nad tootma ka seda, mida meie saame kasutada. Millal see tulevik on see tulevik 10 aasta pärast või 1000 aasta pärast, seda ei ole targu täpsustatud ja mida nad siis meile tootma hakkavad, seda ei ole ka täpsustatud, aga et avalikkuse rahustamiseks on siis visatud välja, et ärge muretsege. Täna nad toodavad küll venelastele ja venelased võivad need meile kaela lasta, aga mingi aja pärast nad hakkavad ka meile tootma, et me saaksime venelastele midagi kaela lasta. Ja see on kõik nii vastikult valelik ja korruptiivne ja demagoogiline jutt, et öelge nüüd, kallid kuulajad, kas niisugune riik saab püsima jääda sellise valitsuse juhtimisel? Ma tulen selle tagasi, millega me alustasime, et kui Reformierakond hakkab tegema riiklikku
kaitsetööstust koos türklastega, kes on ameeriklaste poolt taga otsitavad olnud. No näidake mulle inimest, kelle arvates see kõik hästi saab lõppeda või kui ei ole midagi valesti. Kus asja juures on Elmar Vaher, kes ka vahepeal oli ju kohtu all, kes asja juures on meil endised kantslerid ja asekantslerid ja kõrged sõjaväesed ja seal juures kulutatakse 2,6 miljardit Eesti maksumaksja raha aastas. See on see 5,4% SKP-st, et no lihtsalt oigama võtab see kõik, see ei ole. Ja siis tuleb Reformierakond, taob vastu rinda. Nädalast nädalasse räägib meile Michal, kuidas me teeme riigikaitset tugevamaks, me paneme 5% riigikaitse raha või ütleme siis riigikaitsesse raha. Ja aga mis te siis sellest saanud olete? Mis te siis sellest teinud oleme? Droone me alla ei too, eks ole, kahurid me kinkisime ära, õhutõrje me kinkisime ära, sellepärast me ei saagi droone alla tuua. Kuulivestid ja killuvestid me oleme ära andnud. Mis me sellest saanud oleme? Aga nüüd me teame, mis me sellest saanud oleme. Saime siia ühe Türgi tehase, mida juhib inimene, keda ameeriklased taga otsib. Seda tehast ei ole veel. Ei tehas, aga küllap rahad juba liiguvad. Aga mis me oleme saanud? No ma vastan sulle, mis me oleme saanud. Me oleme saanud mingisuguse, ma ei tea, kui pika kraavi Lõuna-Eestisse. Ja mingid draakoni hambad pidid sinna tulema. Mingid punkrid ka kuskil on. No ma ütleks muidugi selle kõige kohta, et teate lollakad. Et prantslased arvasid ka, et Maginot liin kaitseb neid Saksamaa vastu ja mingit põhjust ei ole muretsemiseks. Sakslased läksid Maginot liinist mööda nagu nalja ja Prantsusmaa kukkus 3 nädalaga. Nii et see on teie draakoni hambad ja pikk auk maa sees muidugi Eestit ei kaitse kuigi võrd. Ja võime tuua siin ju Atlandi valli, mida Hitler ehitas ja Siegfriedi liini, mida ta ehitas ja kõiksuguseid asju, mida me võime ajaloost tuua, kus on oldud kindlad. Võtame Bütsantsi. Bütsants oli kindel, et need müürid peavad igavesti. Ei pidanud. Türgi kahurid tegid augud sisse ja oligi läinud. Et reaalset kaitsevõimet on vaja, aga see tähendab kompleksset lähendamist ja mitte lihtsalt raha kulutamist, vaid mõistuspärast raha kulutamist. See tähendab tegelikult strukturaalseid muutusi ka Eesti kaitsevägede üles ehitamises. See on väga suur ja kompleksne ülesanne, aga meil räägitakse ainult rahast. Et oi, kui palju me oleme raha pannud. Ja siis ma lähen kasiinosse ja panen ka oi, kui palju raha ja tulen tühjade taskutega tagasi sealt. Minu kokkuvõtte asjast on, et senikaua kuni Reformierakond ja Eesti 200 ja tegelikult nendega ideoloogiliselt koos töötavad Eesti sotsid veel edasi Eestis asju ajavad, 7 pedikorma saabastega läheb Eesti elu kehvemaks. Lihtsalt see on nii traagiline, et ma ei jõua ära oodata järgmisi valimisi. Aga saateaeg sai otsa ja teie peate ära ootama vähemalt 1 nädala, et järgmist saadet näha ja senikaua naudime kevadet. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Järelkuulamine internetist uueduudised.ee